Paar sõna tutvustuseks vaatajale, kust tekis idee sellise omanäolise ansambli moodustamiseks? No see on ammu juba, jah. Me oleme Raplast ja siis... Jah, sanatooriumis saime kokku, jah. Ja mõtlesime, tahtsimegi mingit suukest kergemuusika ansamblit, jah. Modern Talking. Jaa, ja kohe siis nime juurde, kust tekis idee sellise nime parekus? Mis aru ei ole saada, siis perekonna nimed on meil lihtsalt... Mõtlesime algul, et suveniir see on juba sõike bänd. Ja, see nimi oli bänd on olemas, siis panime perekonna nimedest lihtsalt. Ja. Siin on, jah. Mina olen siis Madis Modern, on ju, siin on... Mina olen Toivo Tolkien. Minu mõttes see on nii aru saadav, kus see nimi on tulnud, et see küsimus esitada, et naiivne vist. Vaatajale ka teadmiseks, et olete juba üsna tuntud. Millal saavutasite üleliidulise populaarsuse? See on ammu tagasi. Viits. Ei, see on... Ei, ammu. Ammu oleme saavutanud selle. Ammu? Jah. Aitäh, kuulame teie muusika.